Hoy es un gran día. Acabamos de enviar la muestra a la cámara de pruebas. Hoy no vamos a tener ningún problema con los análisis, ¿no cree? Inserción estándar de un espécimen no estándar. Adelante, encaje el portador en el puerto de análisis. ¿Qué está haciendo? ¡Oh, mierda! ¡Oh, no! ¡Dios santo! Esto es una locura. Bueno, ¿alguna idea sobre qué hacemos ahora? Usted delante. Vamos. ¡Oh, Dios! ¡Maldita sea! ¡Dios santo! ¡Está loco! Dije que pasaría esto. ¡Lo dije! Es usted un estúpido. ¡Apagad los instrumentos!